Bueno amigos, aquí vamos llegando. Vamos a ver si este pequeño arroyito todavía nos da algunas capturas. Está más abajo de lo que pensaba. Vamos a ver. Voy a ir a buscar en esa poza. Si no hay en esa, creo que voy a ir a buscarlos para otro lado, que aquí yo creo que ya no va a haber. La verdad está horripilante. A ver si no me doy un buen. Todavía aquí andan unos chiquitillos. Mira. Todavía está ponzoñoso ese. Y una perchilla también. Otro guaybas. Nomás que ahorita están bien chiquitillos. Son machos los que están saliendo ahorita. Mira. Son como de unos 10 o 11 pulgadas las que están saliendo. Bueno amigos, yo creo que aquí ya no hay más pescado.
Ahorita creo que me voy a echar una vueltecita a la compuerta. Y de ahí, si no hay nada, me voy a ir al San Gabriel. Ahí nos vemos allá. Vamos a ver qué nos traemos por aquí. Ahí los camaradas tienen unos. Bueno, aquí tengo el primero, amigos. Aquí tengo el primero. Está chiquito. Vamos a ver que se vaya. Aquí está otro, amigos. Aquí está otro. Este se mira de buen tamaño. Este está bueno. Vamos a ver si capturo más para empezar a echarlos en la línea, si no, ¿para qué? Aquí tenemos otro. Este es un macho. Vamos a ver si hay más de ahí. Tenemos el tercero keeper, amigos. Tenemos otro. Tenemos un bebé. Tenemos otro.
Este yo creo que sí da las 10, pero se mira muy chiquito todavía. Aquí tenemos otro. Este está bueno. Este está bueno. Este está. Aquí está otro. Tenemos otro. Otro en el primer tiro. Otro en el primer tiro, mira.
Vamos a ver, me encontré una Rusted Tail ahí. Vamos a ver qué nos traemos con esta. I catch something bigger. Maybe it's a carp. Oh no, it's a white bass. Es uno grandote. Pensé que era un Pensé que era un... Pensé que era una carpa. Primer tiro con la Rusted Tail y me pegué un buen white bass. Creo que de ahora en adelante les voy a tener más fe. Bueno, aquí traemos otro. Otro muy bueno. Aquí está otro, amigos. Mira, este se mira chiquito. Sí, está chiquito. Da las 10, pero muy a fuerzas. Una pequeña perchita. Ay, ay, me picó. Este es otro, amigos. Y creo que es keeper. Yeah. No.
¿O sí? No, corriste con suerte. I'm gonna have to call you show off for coming around the corner and catching a fish right in front of me. Miren. Ahí está. Skipper. Ya ves, se los dije. No te vayas a ir, uno chiquito. Es un keeper, pero está muy flaco. Aquí este va a ser el último. Vamos a esperar que lo saque. Y pues les agradezco que... Mira. Ay, mira. Rodri, míralo. Andan como 6 detrás de él. Sí. Bueno amigos, ya volviendo a la pesca. Les agradezco por llegar a este punto del video. Y no olviden, pues si les gustan los videos, darle like, suscribirse al canal. Y nos vemos en la próxima.